Ярылған тауыш булды бит был. Шаңдауҙары китте күктәргә. Ул шартлауҙы нисек еткерергә? Ниндәйерәк һүҙҙәр өҫтәргә? Герой партаһына тамған йәштән ҡолаҡ тондо, донъя сайҡалды. Беҙҙең халыҡ ныҡ шул, сабыр инде. Эсә тора, донъя саҡ ҡалды. Бер тамсы йәш төшөп сәсрәне. Ялҡынынан йөрәк өтөлдө. Ах, был һуғыш бөтә ауыл менән яҡшы хәбәр бит һуң көтөлдө. Әсә йәше тамды. Тыпылданы, туҡылданы, әллә шартланы, кемдер танау тартты, бышылданы, бала-саға шиғыр ятланы. Мәктәп тауын төшәм. Һаман әле зымбырлата уйҙар арҡаны. Ҡысҡыраһым килә, онотмағыҙ әсә йәше тамған партаны.